Tinapalabas. Awan naramidan ni Don Esteban, idi pinagtignay ni Ramona dagiti kakaduana, ket nagukod daratan iti baka iti rancho, sakbay apim manaw da. Sinurot da Luciano dagiti bandido, yan nagsardeng da, idi nagbalasiw dagitoy iti karayan. Iti Villa, narik na ni Lolita anaming pinsanen nga awanen patigna iti asawa na. Nalagip na ngarod dagiti singin nga anak na, nga impanaw idi ni mamang na. Napanunot na sa pulong dagiti singin. Itagagayem, denggan niyo tituloy tinubela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Agyamanak, mi esposo. Muchas gracias. Ngam, siguraduan ni Sika na may subli jay mapa di tesoro. Dajay lang tinapatay kini siya. Iso na sige. Sa polen ni Sika dagay singin na potot ti karaho. Kunaklano nalipatan ni Senyor Dayjay Amapa. Saan na analipatan? Oray siyak. Pagarupak anapunas ngeten iti panunot na ti maipapan iti Dayjay. Kasanon no awanen Dayjay Amapa? Saan kon anam na mga na masarakak pa'y Dayjay Amapa? No asino man ita ti mga aywan kada gringo kan Rafael. Masiguradok asaan da nga inikkan iti patagdagi jay na ibalkot kada kwada. Amangan no narutrutan, kat imbel lang dan. Sapay kumata saan akas tati inaramid da. Oh. Di kasano? Sa polam nga rod da gringo kan Rafael? Wen, ngam ibagak ka ni Esteban. Adyak maipanamnaman no masarakak pa'y dayjay ibagbagana Amapa di tesoro. Wala. Ti kapatgan ita kanyak. Kat masarakak dagiti anak ko. Lolita. Por favor, Mang Benito. Tulungan na kamang bagkat iti dakkel amaleta nga ayan dagiti gargarit ko. Nagadukit nga minan nga intugot mo. Marigatan ka ano ado ti imot mo. Mapanak nga umuna iji ayan ni mamang. Ibatik iji dagiti daduma nga arwatat. Kunak no itugtugot mo ti dakkel amaleta iti sadino man apapanam. Iji ayan ni mamang ti pagtarusak. Na masarakak da Rafael kan gringo. Ket no di mo masarakan ida? Sa anak nga agsubli, aging ga adyak masarakan ida. Ha? Wen Mang Benito, karit day ta iti bagik. Di kasanon ti babae nga anak mo. Awan pagdanagak ka ni Marisol. Gapot aglap-lapusanan nga ayat kan pamatag ti sagsagrapan na diti Villa. Kayat ko akasta kumamat ti may paay ka da Rafael kan gringo. Iso asa pulak ida. Aday tati kwarta na para gastos ni Sika. Ngam, siguraduan ni Sika na iti panagsublim kat makitan ton ni siya. Tiimpakuyog mo na mapakadagijay karaho na anak mo. Nakaturog ni Marisol. Kaya't ko ari nga manang Pedrita. No, pwede. Apay nasingaan ni Sika, tinaimas na turog na. Ala, mapanan ni Sika. Kaya't ko ti agpakaday ti anak ko. Ara ko pag kumapay sakbay arumarak di Villa. Para ke? Dagijay na singin, tinapatay kin ni Sika. Iso, napamanawan ni Sika. Diyos ko, apay akas tamat ng tibagbagam. Nalawagan ti amin, Lolita. Dagijay na singin, tadada na napatay kin ni Sika. Iso na oray panawan ni Sika ni Marisol, katawanan yaman na. Hala, mapankan. Abandona, Lolita!
Dayjayan ti kalesa nagluganan ni Lolita. Ay, nasakit tinakam ni Lolita apimanaw. Kasanaw, di naman lang naarakop mo't di babae nga anak na. Ay, anyan ni Don Esteban. Apay adi na maako nga anak na dagiti singin. Ita takayat ni Lolita sa pulin ida. Yadayo na mutem ti may isang anak na. Ay. Apay, Pedrita? Darasam, agsakay ka ni Brutus. Anya? Apay? Bili ni Senyor asurutom ti kalesa ang nagluganan ni Lolita. Anya? Siguradwam ka no pudno ang mapan iji balay da. Asaan kat nga iti balay ti kamalala na. Anya? Agaraw ka na. Ala, Juan. Nagregatan ti kaston. Agbalbalinak man nga ispyadi na oras. Ay na, Marisol. Gusto ka din Sumardin ka nga gamit. Ano ayaw ti kayat mo? Di mo matikayat ti agbebe di ti mamador mo. Di mo kayatin sa ganak akanaan. Ay, sus ako. Problemak sakit di ito nga ubing. Narigat nga awiran. Rita! Adda ka mo ton. Ang anyangay. Sabi no tinapanan ni Lolita. Di balay da. Tapay ngagsangsangit tower mo. Sa pulong mga dati inanda. Itay tayo nakariing asangit-asangi Ay, madamdama si kaman ti pagungtan ti amutan. Nagrigat na awiran da ito nga ubing. Ano, Sam? Ala, isunan basang hon. Isunan, Marisol. Isunan. At ni senyor ang naggapo ijay rancho. Imbag ta nagsardilin ngagsangsangit ti anak da. Pinito! Senyor. Kumusta ti panang surot ni Sikay ti dayjay na muher? Ni Lolita ti kunayo, senyor? Sino pa iti sabali? Ay, nagdiretso ijay balay da mamang na, senyor. Muy bien. Nakitak nga ijay ti nagtarusan na. Muy bien. Hala, ipan mo ni Stallion ni J. Quadra. Well, senyor. Kaslawan anyaman kenkwa na ti ipapanaw ni Lolita. Di na ka din ay ayatain. Allah, ayam ni Marisol. Dala iti kwarto. Marisol! Ay. Apay akas taon iti pan nakatarantam. Ni Marisol, ayan iti kwarto. Inugba ni senyor. At daday jay hardin. Ay, agyamanak. Kunaklano ayan nan. Si kamot ngamin. Irwa mo nga irwar no kastoy abigbigat. Tapaktisam amag na ijay hardin. Irwar ko kumangarod. Aday jayon nakaunan ni senyor amang papapagnakin kwa na. Ay. Dumakdakkel ni Marisol. Bumakbakit kamay. Marigatan kantor na mga wirken kwa na inton makapagnan. Rumbang kumanga at ni Lolita, ta iso ti mangaywan kan kwa na. Bayamon ni Lolita. Tagsubliman kan saan, awan problema kini senyor. Anya nga mintimbaga na. Talagang awanan ti patag ni senyorita Lolita kini senyor. Kaya't nan nga isina. Imbaga na ti kasta. Katuwang. Ay, kasimot ni Marisol no kasta. Di na madakkelan ti inana. Dalulita kendagi jay singin ti rumbeng akasyan. Maikalis da itinanam ay apanagbiag.
Wadan niya. Idinto ta ni Marisol, ket nakaidda iti balitok no labsan ti agsarita. Sa bagay. Mala, gundawayam nga si kaswan dagiti kasapulan ti ubeng. Kabayatan ani senyor ti mangay aywan ken kuana iti hardin. Wan, isagana kun ti pagarmusaran. Kalpasan na, ti pagdigos ni Marisol. Saan na mangalan ni siya kiti sabali nagaywan kini Marisol, Pedrita? Senyor. Ni Sika, tagbalin na yaya ni Marisol, aging gana dumagkal. Sikan ti mga sikaso iti amin nakasapulan na. Wan, senyor. Saan na matanagan ni Sika? Binilin ko ni Benito abang ipaskil iti pagamoy jerwar. Nagkasapulan tayo ti labandera ken kusinera. Ha? Dagijayan, tagasikaso iti amin nagasapulan iti Villa. Basta saan la nabaybayan ni Sika, tanak ko. Wan, senyor. Kasi tayo laeng. Apay, napinanawan ni Sika, nawan kadua ni Iso, iti kwarto. Apagbiitak la ang matikunak, senyor. Saan na rason da ita? Urayan niya ti saan na matrabaho ni Sika. Basta di mo pampanawan ni Marisol. Entiende? Wan, senyor. Agbalin kan aparaw-awer? Wan, mangala tayo kano iti agbalin ako sinera kan labandera. Wen, impaskil kun ijerwar ti pakaamaw. Nasaya atmat. Talaga amarigatan no awan sa baling agtrabaho iti unag ti Villa. Hangam ne, ipamaisamon nga iwanan ni Marisol. Ay. Kasta ti kayat ni senyor. Ay, talaga napatag-unay ti anak na. Binigat nga isakay na iti kabalyaw, kat agrikos-rikos na iti aglawlaw ti Villa. Irwam ni Sika na dagasakay ni Siak na ninya stalyon. Senyor, talaga ka di nga agbalintumot analaing akabalyera ni Marisol? Si. Dumagal ni Marisol, nagalangan ni Iso dagiti kabalyero. Iso nagbalintumot na kabalyera. Kaslamakit kita kung tilanganan to nakasakay ti kabalyo nga agrikos-rikos iti rancho. Si Benito, agbalinto na nalaing na kabalyera. Hey! Ha! Ha! Hey! Pinataray na, Mr. Yan! Ay! Ay! Ay, sos! Ay, jay! Nakadayudan. Ay! Napintas tikas tangar aramidan ni senyor. Talaga nga ibukbuk nanti amin apamatag na iti kakaiso na ababae nga anak da kinilulita. Ayan tay pagbaot kun aya. Daytoy. Ay, talaga asi ka gringo. Di na kun ikaskaso Ikan ka man, iti di mo malipatan. Awanan dito arubayan. Gringo! Gringo! Tilo ko nga ubingan. At daidayan nga agtartaray. Gringo! Agsubli ka! Gringo! Ay, di na kuning kaskaso. Sumangput kan tulang Sumangput kan tulang. Talaga paramanan kan.
Idita! Patayod na ka iti unget, dayjay nga ampon mo. Ay, takayukit di. Aging data, kastapay lat ibagbagayo. Anak ko ni Gringo, iso adiyo ibagbaga nga ampon. Uray, tadi namat mangmangag. Ang mga nuad na sa bali ang makangag. Awan, nagadayo lang garod, ti balay tayo kadagiti kaaro ba? Wan matkit di Aguray ka bad. Kinunam ide, ano agraduaran ni Gringo iti elementarya kat ipan mo ijay syudad. Patuloyin ka di dayjay a plano. Wan ikit, kayat ko ang makaadal ni Gringo. Ada pang pa-eskwilam. Adda, iso nga roon ngayon anusak tinagnaad dito'y probinsya tayo. Tabasit ti magastos. Jak ginargaraw ti inted ni Lola ni Gringo a kwarta. Nakadeposito pa ila iti bangko dayjay ikit. Ala, makamo kakaanakan. Ngamnay, nasaysaya at numaamuan ng tipod no akinatao na itata na sa papay. Barang iso ti sumingputan na. Saan pa'y apanawon ikit? Saan pa'y nga ita? Anya ti pagbanagan ni Gringo iti sidong ni Idita. Sa dinumatayan ni Rafael akasingin na. Saan nga tamutin ang makita ni Lolita dagiti anak na. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tunay tinobela tayo anapawan. El Oro con Sangre! Isagsagot ka na kayo ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!